ya Nyamira nigo ababwatani be sekta ye chisemi banyareko bagwesokia na koboria okobwaterana kwa bene anene ase babwatani ayo kolenda ebinto bye chiskuru yemagega ya ebikora ebinge byanyareko bikorokana byobwibi anene ase chiskuru ahime county eyo ya Nyamira asege korekya bwango igani go abantu abo bataramanyikana gwikabono babete bawikirana ase skuru ya Kenyerere DOK na gusagana ABC yo mwarimu omonene asabete bakoiba ebinto bya maegero gatiabo ebitabu chichoka chikaramu egati ebinde ebinge nonya nabo nigo mwarimu omonene bwe skuru eyo abeire gakoyikeria egekorekyo na gusegeta buri kwene kyango baira bare abana babo ase chiskuru elyo ko bakonya gwetanga kurasa makongo gusekurwa sobusaria bwe kingencho buna echo asenchiremo yo kubakonya ase amatukari bosyo Polkapokara na nyarako bawikirana ase skuru eyo ya Kenyerere na gutwariganira roboti rokubwatia umwarimu yiga sireta Joseph Ngare nigagendera ko bagagusegeta bibuli kwene kibuna nkubwatirana bali bunenchire ya moyo kurende nibo yesukuru eri kubatulya abana babo kugenderamo na masomo abo yore nabo tware gusegeta nga twensi bito bwatirane asogo konde mwigenteke naende gukania nga onde bwensi obwate birengerie bibe barusio roregera batie bintu bire skuru bikonya abana anene mono naenda abana bakobara babo mambi naende nabo bagocha koba ebyongosi byekenyorokia abo gaigese chingeji cyabo mo yore nabo tware gusabanga tubwaterane mono wetere ase a community abaibori or stakeholders eniga gocha matuka make mega yabo ibikubuna bisyo mwarimu yigo munene na koibe bintu ebibyagole tukukinyara kwa bikobakonya abana samegelyo yani chi practical esobwango igachitarikia ngeibere cyumutinyo yo kabere nabo twanyora sobutuko bwa bayibimba chicha bakabune obisi bagaikira ege science kit konyora twagorire ya lete tuna skuru equipment production unit ye konyora twagorire twareteire ya renge yogo semelio konene singinjo ko abana chisemi chire practical asensemo ya science igonga kanyora twanyorire bintu bya science equipment yoko orokereria abana ba junior secondary na ende wetani abuno na be primary na bako bitumika because science na beko machikubwekana kurwe primary go chie junior secondary school ese transition na sinsemo yende nigo mwarimu yogabo gagendera ko bagusegeta abana kwene kibunango bwatira bara masomo koboko eligwe konya samatuko alibusyo asaba semiri boigo gutumika chitalanta cyabo eli kwegendereria abana nabonare ko baboringa chisemi cyabo no chitagetinga okore byonsi obikira ni esokonyora magisi amange ebinde mbirororo bire ogosegetana n'echinguru cyao muno monena agoseseniri munabono kero yo munabwato kunyara wao baro baraba yaso okore michese segeti baro baraba yaso gotera baro baraba yase comedies baro baraba yase nsemo ya science munabono gisabu ne agriculture ne mirimiye ndekana na science baro baraba bayase languages igona bonda etego segeta kero yo mese igure ngambu yare kabisa abo atense me ne chinguru chinene naenda segetu na gokonya nabarimu aye direction yengia ere achikwenyora nganga yabo nerete kobera asubu mubwaye naende ngakia kuyagacha asali abeire talented nanyina bo mwarimu yogani gakwerera obuya bwe skuru yiga asibuga gende ko bagagusegeta bibuli kwene kibunango baleta barabana ase skuru elio kwegendereria amo na masomo abo igorende nabona ari gusegeta abaibori naende babase kuyeba batiga abana isikunga ko mwana ke gusekerikia mutangire batema mono baikiresa barimo basanga egere tubwaterane kinga kichonsi okonya abana ba asichisemi igo asonsi nabonda ide ambi yamono naende tiyo tubwaterane no monena abaseseni mwensi aseseni abana b'eskuru aseseni abaibori n'abarimu baito esinginjo mu kyobo oletra matunda mayago je sabana baitu ba Kenyerere primary and junior amona igo ntubwate special unity nero nabo again rete ko sira abana bari batari kwenyara na ende nabo togo sabanga mwibuli onde bwensi ubwato mwana ubwate ni challenge ntubwate unity ya school ya Kenyerere igorene nabago consult office yetu nabago cha nabako iwe direction na ende ngakinjirira aligigo mwana uyu akonya ginko reporter getaseni kya wanchite kya Ndize TV kurugigas nsemechiga chie county ya Nyamira incho konkuru kwa Polycarp Okara Murikeito Polkapokara soroboti ururekera nukuru ase county ya